Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Haramun ala qalbin istanara binurillah an yufakkira fi ghairi azamatillah. Tidak mungkin hati batin bercahaya dengan nur Allah, padahal pikiran selalu memikirkan keagungan selain Allah. Ya. Peugah, hana mungkin até bercahaya menjadi nur, ada nur, ada lampu dari Allah, kalau ternyata akal tanyoe hana merasakan keagungan Allah. Makanya, hati yang mendapat nur ketika pikiran tanyoe memikirkan keagungan Allah, memikirkan kehebatan Allah. Untuk tagoe, aku tadi memang bandum segala-galanya pada Allah, pada remote Allah, nggak mungkin. Ya, meunyoe tanyoe hati berharap ada nur, hadir nur, bercahaya dengan nur Allah, maka pikiran geuyue pike keagungan Allah. Hana geuyue pike selain daripada keagungan Allah. Haramun ala lisanin ta'awwada dzikrallah, an yadzkura ghairallah, an yadzkura ghairallah. Juga aneh, tidak mungkin bahwa lidah kita terus mengulang-ulang zikir Allah. Tidak mungkin kalau ternyata lidah selalu basah dengan menyebut bukan nama Allah. Iban lidah tanyoe taberharap beuberzikir, beuberzikir. Sementara babah tanyoe leupah nyan tapeugah, "Ya kon Allah, ya kon Allah." Tapeugah brôh putôh leupah nyan, brôh putôh leupah nyan. Maka masalah. Taberharap agar lidah tanyoe menjadi lidah berzikir, lidah yang hidup dengan asma Allah. Lam pertanyaan bab haji, bertanya oleh sahabat-sahabat, "Ya Rasulullah, mana itu tanda orang haji mabrur? Mana tanda haji mabrur?" Salah satu jawaban Nabi, "Aktsaruhum dzikran lillah." Mabrur di antara gejalanya adalah banyak berzikir, menyebut Allah. Makanya, meunyoe item lidah tanyoe, jiwa tanyoe, batin tanyoe deungon zikir, nyan ka cukup untung, cukup untung. Dan ka beu lôn peugah, titôn, titôn. Hana berlebihan. Oh, trok Mekah, trok Madinah, dok HP, dok WA. Tapi kan, musoh-musoh sampun ni kan. Hai lé zikir HP WA, kita jok bak YouTube. Kita jok keudeh mah bak TikTok. Keudeh itu mah. Kalau harus optimis maka sebab nyan hana indah. Malèe geukirém jih lam grup. Foto selfie binéh puan Nabi. Nyang beutôi lawan di kota. Tapi foto binéh puan Nabi. Ya, binéh Ka'bah. Oh, jangan ada punya Ka'bah, mak, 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 mak. Seolah-olah dia pembunuhan sekali. Ya, makanya lucu, lucu tak udép ni. Betul? Haram, aneh. Kalau berharap lidah selalu berzikir, sementara yang keluar dari lidah bukan nama Allah, itu aneh. Haramun ala nafsin taharat min adnasi dunya bi ta'atillah an tudannisa bi syai'in min mukhalafatillah. Aneh juga, kalau berharap batin tanyoe bersih dengan sebab taat kepada Allah. Bersih, ada kekuatan sinyal ngon Allah. Iban udép sinyal ngon Allah. Nyan aneh juga, selalu berharap udép sinyal dengan Allah. Sementara kegiatan, pekerjaan, sikap melawan Allah, mukhalafah, bertentangan ngon Allah, bertentangan ngon Allah. Ya. Haramun ala ainin nazarat ila mamlakatillah an tahriqa ila ghairillah. Juga aneh, berharap tatapan mata mengambil pelajaran kekuasaan Allah. Peue nyang takalon lam kehidupan, peue nyang tajalani lam kehidupan, beudeuh nyoe bandum geuatô lé Allah. Bandum nyoe remote Allah, remote Allah. Keuneuk bayangkan mak, ka padum, ka lapan droe ka jamaah di Madinah. Komunikasi ngon lôn, woe malam ada di pikiran. Tu teh kon di ke bak pulpa. Karena bandum bacut-bacut tanya, bacut-bacut tanya. Dan kiban cara ada baju, boh rumah tu, cok tu dalam minyak, dalam minyak. Lagèe nyan bujur. Pakon lagèe nyan keu aneh-aneh. Boh bak baju bak rumah tu, tanya, baca. Kira dalam minyak, dah boh, dah minyak, dah boh. Mesti dah boh, dah boh. Sila yang kita. Lagèe nyan keu teuteh, teuteh. Oh, itu betul. Jadi, luar biasa. Makanya juga, bagaimana mata dapat mengambil pelajaran dengan kekuasaan Allah kalau ternyata mata selalu merasakan keagungan di luar Allah? Ya. Sambung. Haramun ala man allafa fana Allah ya'ruja ila ghairillah. Lucu, aneh juga. Orang-orang berharap dapat merasakan fana billah. Bagaimana dia merasakan bahwa fana billah? Cuma fana billah. Dunia nyoe habéh, diri habéh, rumoh habéh, bandum putôh beutôi. Kiban lagèe takalon nyan di daerah-daerah tsunami, na rumoh-rumoh hana jipeugèt bangunan lé BRR watèe nyan. Ternyata tabayangkan hana jijok péng, kon hana lé aneuk, hana lé ahli waréh, kon sidroe hana lé, putôh. Hana watèe, hana lé barô. Ayah hana, mak hana, cucoe hana, habéh tu. Maka tinggai di rumoh kenangan. Soe lahat mantong. Nyoe mak jak daerah Kaju, daerah Putih Lam Jamé, daerah Galang, dak binéh-binéh pasir, pesisir pantai. Leupah le mantong rumoh-rumoh nyang hana jibangun lé BRR. Peue nyang teujadi? Nyan keuh fana. Fana. Tanyoe boh siap, boh hana siap, berakhir dengan fana. Fana. Maka geupeugah, bagaimana tanyoe merasakan fana billah kalau ternyata hidup tanyoe hantom mi'raj ngon Allah, hantom meugantung até ngon Allah, hana teusangkut até ngon Allah. Makanya kembali dalam hidup tidak pernah boleh putus sinyal ngon Allah. Apapun yang tahadapi dalam hidup, senang, susah, apalagi, ya, setidaknya di atas meugantung Allah, kamu sepet. Oh, kamu sepet, nikah, nikah Allah. Meunyoe teungoh teunang, aman-aman, malah tuwoe kepada Allah, tuwoe kepada Allah. Nyoe keuh nyang geupeugah bahwa peue inti beudit dalam hidup tidak pernah boleh putus sinyal ngon Allah. Terus perbagus sinyal ngon Allah. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu.